paboritotayo a barangay captain, ni Kapitan Enteng. Ay, Badong, agsidata koma met iti naimas. Pangalaanta ngay? Agremedioka met, a. Awan met igatangta iti naimas a sidaenta. Agremedioka ngarud. Wen, bay-am, ta agremedioak. Ay, pudno a natakawan ni Kagawad Kuanang aya iti manok? Wen, Uncle. Ay. Daydiay pay met kano kalukmegan a manok ti tinakawda. Unayen. Diay pay met baak ti natakawan. Dida pay met pilpilien ti taktakawanda. Ay, Kagawad, takawanda pay. Talaga nga awan kabuteng dagita nga agtatakaw iti manok, Uncle. Uray opisial, takawandan. Ay, aramidek ti amin a kabaelak tapno matiliw dayta nga agtatakaw. Maribanang, dumawatak man iti bulong ti marunggayyo. Wen a, Mare. Ay, adu, isu a mangalaka lattan. Dumawatak metten a ti bunga ti papayayo. Wen, Mare. Sige laeng. Ay, wen gayam, Mare. Adda kadi layayo? Adu idiay kusinami. Apay aya? Mabalin ti dumawat. Paglayak laeng idiay sidaenmi. Ay, ket wen a, Mare. Dayta la gayam. Ay, agyamanak, Maribanang. Ay, amangan no dumawatka pay iti asin, Mare. Adu ti asinmi. Ay, mabalin, Mare. Sige man ngarud, dumawatak. Paminta, Mare. Dumawatka pay? Ay, wenen a, Mare. Dumawatak metten iti paminta. Ay na, nagsuerteak la ketdin aya, ta naaddaanak iti kumare a kas kenka. Ay. Badong, napartimon diay manok? Denggem a ngamin. Ay, agkikiak pay met. Kunak no napartimon. Kaasiak a nangtiliw idi rabii. Sika metten ti mangparti. Na, ur-urayennak pay laeng met a mangparti. Ket napanak nagala iti ilaokta a marunggay ken bunga ti papaya. Partiemon ket ilutom metten. Apay ti kunam nalaka ti agtiliw iti manok? Aglalo no katengtengngaan iti rabii. Asino diay ti naulan ti aso? Ay, ni kumarek a Tuyang. Immay dimmawat iti bulong ti marunggay ken bunga ti papaya. Kasla maangotko ti lutlutuenda. Nagpartidan sa iti manok. Ha? Oh. Ay. Apay a kasla nakigtotka? Ket no naggapuak iti tersena ni Kagawad Kuanang, ket nakunana a natakawan iti manok. Kayatmo a sawen, diay sidaen da Mari Tuyang ken Pari Badong a manok, ket tinakawda a manok ni Mari Kuanang? Wen sa. Ay, managsuspetsakan sa, Enteng. Ay, narigat met a ti agpabasol no awan pammaneknekmo. Nalpastan a nangan, Tuyang. Dimo kunaen a siak manen ti paginnawem. Adda aya met imbagbagak a kasta? Un-unaankan, Badong, ta kasta ti turong ti panagsasaom. Ti kayatko nga ibaga, saanka pay laeng a mapmapan dita tersena ni Mari Kuanang. Ta apay koma a saan? No ngay kayatko ti makiinnistoria. Kasanon ngay? Amangan ngarud no mailaw-anmo a maistoria a manok ti sindata. Ket maan-ano koma? Dakes no agsidata iti manok? Ay, dika makaw-awat a kunak. Ta ania ti kasapulan nga awatek? Manok ni Kumari Kuanang daytoy pinartim. Ania? Manokna? Ay, masadutakon nga umadayo a mapan agtiliw iti sabali a manok. Isu nga idi nasiputak daytoy a manok, ay, ket tiniliwkon a. Kunak met kenka a no agtiliwka iti manok, diay adayo tapno saan a madlaw. Nalpasen. Sindam la ngaruden. Basta agulimekka laeng tapno awan ti riri. Ay, Mare, ania ngay ti riknam ta natakawanka gayam iti manok? Ay, ania ngay, Mare? Siempre, naladingitak. Ay, sabagay, uray asino met a no matakawanka iti taraken a manok, ay talaga a maladingitanka. Ay, Mare, asino ngay ti suspitsam? Awan, Mare, narigat ti agsuspitsa. Ay, sapay koma ta matiliw ti agtatakaw. Kuna met ni Kapitan a tiliwenna. Diak ammo a no kabaelanna nga aramiden. Ay, masikuranak nga adda laeng ditoy uneg ti balay, Badong. Ket papanam ngay? Mapanak makiinnistoria kadagiti kukumarek. Di imbagak kenka, a. Amangan no mailaw-anmo a maistoria kadagiti kukumarem, kanaed diay manok ni Kumare Kuanang. Saanka madanagan. Kinalsuak daytoy dilak tapno saan a maigalis. Ay, rumbeng laeng. Agulimekak laeng. Isu met ti kunak. Saanak nga agsasao. Agdengngegak laeng. One, two, three. Angkel! Ay. Ania ti ar-aramidem? Shh! Don't talk, ta bilbilangek ti manokko. Bilangka met la a bilangen. Tapno masigurado a saanda a maksayan. Inaldaw a bilbilangem ida, Angkel? Wen a ta narigaten. Apay, dika mauma a mangbilbilang? Ay, maymayaten ti kasta, tapno ammok no adda mapukaw. Ni Enteng, dina kayat a maksayan dagiti tarakenna a manok. Isu a kanayonna a bilangen ida. Isu met la gayam a kanayonko a makita nga adda dita paraanganyo a bigbigat ken malem. Oh, Mari Tuyang, agistoriaka met a. Ay, saan, Mare. Umayak la agdengngeg iti istoriayo. Naa, ita man pay nga umayka laeng agdengngeg? Maymayat ti agdengngeg laeng, Mare. Sabagay, no awan met nga agpayso ti maistoriana. Adda pay ti kayatko nga inayon iti istoriak koma. Ania ngay dayta, Mari Kuanang? Sige laeng, aginnistoriakayo, ta para dengngegak laeng. No asino man ti nangtakaw idiay manokko a nalukmeg, kayatko nga inayon nga adda nabati a 15 nga itlogna idiay baki. Ay, aya? Ay, adu gayam ti itlogna. Ay, Mari Tuyang, nangngegmo? Nangngegko a. Amangan no kayatna a sublian, mapanna latta alaen no kayatna. Nagsuerten nga agtatakaw dayta iti manok. Adda pay gayam mabalinna a sublian. Badong! Nalpaska a napan nagdengngeg iti istoria dagiti kukumarem? Wen, ket adda nangngegko a sigurado a pakaragsakam. Ngay, ania dayta ngay? Ibagam a. Inistoriam ni kumarek a Kuanang nga adda pay kano nabati a 15 nga itlog diay manokna nga innalam. Ay, adda. Ay, agasem man dayta. Oh, ania ti makunam? Inka kadi sublian? Ay, ket wen a. Sayang met. Ala, inkan sublian inton rabii. Amangan no sabali pay ti mapan mangala. Siak man ti mapan mangalan. Ket ania ngay, sika gayam ti nalaing nga agala. Siak met la a siakon. Alangan met a siak. No ngay duata. Iramannak pay met. Wen a, ta siak ti paragaw-at. Sika met ti pangyawatak. O, ania ti makunam? Sika laengen. Sumurotkan, tapno adda mang-flashlight kaniak. Ket no sellag met, kasapulam pay aya ti flashlight? Tapno sigurado a saanak a maipadugmam a. Laglagipem a 15 nga itlog ti iggamko. Wen ania? Panunotem a nalaing a. Wenen, sumurotakon. Pagpanunotennak pay laeng met. Ayan ngatan dagiti tanod a kaduak nga agronda? Nay, ita man pay a nalagipyo ti agronda. Adu ngarud ti agrekreklamo a natakawan iti manok. Idi koma pay a, tapno nalapdan dayta a panagtakaw iti manok. Narigat no mairaman dagiti manokko a takawenda. Matiliwyo ngata diay agtatakaw iti manok? Nagsisiglat dagiti tanodko. Ket sika ngay? Kasisiglatanak a. Na, sige man ngarud. Tiliwenyo dagita nga agtatakaw iti manok. Ania ngay ti ar-aramidem dita, Badong? Gaw-atemon a dagita itlog dita baki. Ay, dika la makaur-uray met. Kudkudkuda daytoy kilikilik ta nagatail. Na. Adunsa met ti ayamna ditoy ayan dagiti manok ni Mari Kuanang. Sapay sumanaoka dita. Agurayka kadi. Addanto ket makakita kadatan ditoy. Awan. Ania ket ti danagmon aya? Ala, agaw-atemon ta agawidtan. Wen, wen. Ania ketdin aya? Naglaingka nga agreklamo, dika la ket ngarud simmursurot koman. Oh, inayadem ti magna. Ta amangan no maidugmamka ket mabuong amin dagita sinab-okmo nga itlog. Silawam ngarud ti pagnak, a. Nagkapsut met ngamin daytoy innalam a flashlight. No gimmatangka koma iti bateria idiay tersina ni Mari Kuanang, di naraniag koma ti silawta. Ay. Kapitan, dagiti agtatakaw iti manok, oh. Ay, tiliwenyo! Ay, Badong, nakitadatan dagiti agrunrunda a tanod. Tiliwendatan sa met nga agpayso. Ay, wala kikilos. Hold up ito! Na, hold up nga. Ay, agtalnaka. Ay. Ti la ibagbagam. Ay, isu met ngamin ti tuloy daydiay, Kapitan. Na. Ay, mairupaak dagitoy, a. Ni Pare Badong ken ni Mari Tuyang. Ay, saan a dakami? Ania a saan? Ay, flashlightanyo man ti rupada. Wen, Kapitan. Ay, kunakon ket! Ay, dakayo! Ay, Kapitan, pinadasmi laeng met. Ay, no kayatmo, pare, pagbibingayantayon daytoy innalammi nga itlog. Ay, saanak a maala iti kasta. Agsungbatkayo iti inaramidyo. Pakawanendakami kadin a ken ni Tuyangko, pare. Ay, ania a pakawanen? Dakayo ti rumbeng a malungsot iti pagbaludan. Ababa laeng ti maibagak, Kapitan. Agtarakenda koma iti manok. Nangngegmo? Ay, nangngegko, a. Adda pay ketdi lima a nalulukmeg a manokko idiay, a. Ay, adda pay, Mare. Na, ta interesadoka pay laeng. Interesado aya ti kasdiay. Damdamagek laeng met no adda pay nabati a manokna. Ay, ipabaludta kadi idan, Kagawad? Kasla met la saantayo nga agkukumare met. Ipabaluddakami pay laeng met. Ay, nagrigat ti agdesision, Kapitan. Na, ibagam laeng, ta ipabaludko idan. Sabagay, pudno met ketdi nga awan sabsabali. Kunakon kay. Basta saandan nga uliten pay. Ket sukatanda diay manok nga innalada. Ania ti makunam ita, pare? Manangaasi met ni Kagawad Kuanang. Oh. Ket isu met ti kunak, pare. Na, agpakawanka ngaruden kenkuana, a. Ay, pakawanennakamin a ken ni Tuyangko, mare. Saanmin nga ul-uliten pay. Adu pay ti nabati a manokko. Amangan no kayatmo pay a takawen. Ha? Ay, saanen, mare. Kababain ti kasta, pare. Apay, uliten pay? Ay, saanen a, pare. Talaga a saanen. Ay, Tata Badong ken Nana Toyang, laglagipenyo a no dakes ti aramidenyo, dakayonto met laeng ti nakababain. Ala, sige! Ditan ti naggibusan ti sabali pay a parang ditoy dramatayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo ken iti direksion, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panagdengngeg.